Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. WorldSkills тӗнче чемпионатӗнчен ятарлӑ парнепе Чӑваш Ен каччи Евгений Краснов кондитер ӗҫӗнче палӑрнӑ. Атӑлҫи театрӗсем фестивалӗн регионти ҫӗнтерӳҫисем паллӑ. Вӗсен спектаклӗсене пирӗн эфирта курма май пулӗ. Чӑвашсен пӗрремӗш олимпиецне халалланӑ ӑмӑрту. Ардалион Игнатьев ячӗпе иртекен Пӗтӗм Раҫҫей тупӑшӑвне ҫамрӑксем те, ҫулланнисем те хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал халӑха турттармалли йӗркере чылай ҫӗнӗлӗхсем пулчӗҫ. Шупашкарти автобус маршручӗсем те, хуласемпе ялсене ҫыхӑнтаракан ҫул-йӗр те улшӑнчӗ. Автобус хуҫисене ӑҫта мӗнле транспорт ямаллине, ҫул ҫӳрев хакне те малашне ҫӗнӗлле палӑртӗҫ. Ку ыйтӑва паян Чӑваш Ен правительствин ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Йышӑну ялсемпе хуласене халӑх турттаракана суйласа илес йӗркене ҫирӗплетет. Патшалӑх е муниципалитет ирттерекен конкурса уйрӑм усламҫӑсем те, пысӑк пӗрлешӳсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кашни маршрутпа миҫе автобус ярассине конкурс пӗлтернӗ чухнех ҫирӗплетеҫҫӗ. Пур автобусра та вӑл ӑҫта пулнине хыпарлакан хатӗр, салонри сывлӑш температурине кӑтартакан табло пулмалла. Кӳмепе ҫӳрекен сусӑрсем пирки те манмалла мар. Ҫынсен укҫан та, электронлӑ карттӑпа та тӳлеме пултармалла. Маршрута улӑштарас е ҫулҫӳрев хакне ӳстерес чакарас тесен 30 кун маларах транспорт министерствине тата автовокзал хуҫисене пӗлтермелле. Кӑҫалхи иккӗмӗш ҫур ҫултан пуҫласа пая кӗрсе ҫурт-хваттер туянакана хӳтӗлекен закон вӑя кӗчӗ. Малашне строительсем халӑх укҫине тӳрремӗн усӑ курма пултараймаҫҫӗ. Вӗсем банксенчи ятарлӑ эскроу счетра пулмалла. Анчах та маларахри йӗркепе укҫа хывса шар курнӑ ҫынсем те ҫук мар. Хӑш-пӗр организаци панкрута та тухнӑ. Кӗтекенсем вара паян та шантарнӑ хваттерсене кӗреймеҫҫӗ. Вӗсене пулӑшас тесе Чӑваш Ен правительстви ятарлӑ фонд йӗркелеме йышӑнчӗ. Вӑл панкрута тухнӑ пӗрлешӗвӗн пурлӑхне сутса вӑраха тӑсӑлнӑ ҫурт-йӗре ҫӗклесе пӗтерме тивӗҫ. Республикӑри строительство министрӗ Алексей Грищенко пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакнашкал объектсем халӗ виҫҫӗ. Пурте Шупашкарта вырнаҫнӑ. Пӗри Соляное микрорайонта, тепри Граждансен урамӗнче, виҫҫӗмӗшӗ Калинин урамӗнче. Ҫак ҫуртсене туса пӗтерме кирлӗ укҫан 94 процентне асӑннӑ фонд саплаштармалла, 6 процентне вара республика хыснинчен уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев. Ҫӗршыври наци проекчӗсене вӑхӑтра та туллин хута ярасси кашни регион яваплӑхӗ. Чӑваш Енре те палӑртнине пурнӑҫа кӗртме ӗҫ ушкӑнӗсем йӗркеленӗ. Вӗсен умӗнчи тӗллевсене паян республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи стратегиллӗ аталану канашӗн ларӑвӗнче тепӗр хут пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен 11 наци проектне хутшӑнать. Вӗсене пурнӑҫлама республика шайӗнче 52 программа йышӑннӑ. Кашниех халӑх пурнӑҫӗнчи пӗр-пӗр тытӑма лайӑхлатма тивӗҫ. Ҫак тӗллевпе тӑвакан ӗҫсем валли ҫитес ултӑ ҫулта тӗрлӗ шайри хыснара 74 миллиард тенкӗ палӑртса хунӑ. Кӑҫал калӑпӑр 10 миллиард тенкӗ ытла. Чӑваш Ен правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ, финанс министрӗ Светлана Енилина наци проекчӗсене ҫитес ҫулта пурнӑҫлама уйӑракан укҫа-тенке ҫӗршыв хыснинче халех палӑртассине каларӗ. Эппин, регионсен пӗр тӑхтаса тӑмасӑр 2020 ҫулхи ӗҫсен планне хатӗрлесе ҫитермелле. Паянхи канашлура цифра экономикине аталантарас, ҫынсене патшалӑх пулӑшӑвӗпе электронлӑ майпа ытларах тивӗҫтерес, ял хуҫалӑх продукцине чикӗ леш енне сутас ыйтусене уйрӑммӑн пӑхса тухрӗҫ. Ҫавӑн пекех халӑх сывлӑхне ҫирӗплетессипе, ҫут ҫанталӑка упрассипе ҫыхӑннӑ проектсене пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Ҫак кунсенче Хусанта тӗнче шайӗнчи уяв иртрӗ. Професси ӑсталӑхӗн WorldSkills чемпионата 63 ҫӗршывран вун-вун команда хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗнчене паллаштарма килсе ҫитрӗ. Раҫҫей ушкӑнӗнче Чӑваш Ен каччи Евгений Краснов та пулчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те чемпионатра ӗҫлерӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ ӗнтӗ. Ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗнче 40 пин ҫын вырнаҫакан Хусан-Арена стадион лӑк тулли пулчӗ. Шӑпах кунта професси ӑсталӑхӗн WorldSkills чемпионат уҫӑлчӗ. Тутарсем ҫак чемпионата 4 ҫул хатӗрленни тӳрех сисӗнчӗ. Тӗрлӗ ҫӗршывсенчен килсе ҫитнӗ командӑсене курма килекенсем хаваслӑн кӗтсе илчӗҫ. Чи пысӑкки – Раҫҫей команди. Халӑх. Вӗсене ура ҫинче тӑрса саламларӗ. Ҫак пысӑк йышра чӑваш каччи те пулчӗ. Евгений Краснов пӗчӗкренех апат пӗҫерме кӑмӑлланӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ Шупашкарти апатлану технологийӗпе коммерци техникумне ҫул тытнӑ. 2016-мӗш ҫултанпа Евгений WorldSkills ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнать. 2017-мӗш ҫулта, сӑмахран, Краснодарта иртнӗ ҫамрӑк профессионалсем WorldSkills Russia 5-мӗш наци чемпионатӗнче вӑл хӑйӗн компетенцийӗнче ҫӗнтерсе медаль ҫӗнсе илнӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑк кондитер ӗҫне ювелир ӑсталӑхӗпе танлаштарма пулать тет. Сӑмахран, шоколадран тӗрлӗ скульптурӑсем тума ҫав тери кӑсӑклӑ пулнине палӑртать вӑл. Тӗнче чемпионатне хутшӑнакан 1500 ҫамрӑк пурӗ 56 компетенцире мала тухассишӗн тупӑшрӗ. Кунта тӗрлӗ ҫимӗҫ пӗҫерекенсем те, штукатурка хуракансем те, мобильлӗ сарӑмсем ҫыракансем те, ҫӳҫ-пуҫ тирпейлекенсем те пулчӗҫ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе Китай Халӑх Республикин ушкӑнӗ пӗрремӗш вырӑнта, иккӗмӗшӗнче Раҫҫей команди, виҫҫӗмӗш вырӑнта Кӑнтӑр Корея ҫамрӑкӗсем пулчӗҫ. Пирӗн ентеш Евгений Краснов вара кондитер ӗҫӗ компетенцире тупӑшса ятарлӑ медаль ҫӗнсе илчӗ. Атӑлҫи театрӗсем ҫак ятпа театр ҫулталӑкӗнче мӗнпур регионта, вӑл шутра Чӑваш Енре те, ятарлӑ проект пурнӑҫланать. Пур тӑрӑхра та ҫамрӑк артистсем лартнӑ чи лайӑх икӗ спектакле суйласа илнӗ ӗнтӗ. Халӗ кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех ӗҫсене телевизорпа та, интернет тетелӗнче те хаклама пултараҫҫӗ. Атӑлҫи театрсем конкурсӑн регион шайӗнчи тапхӑрне хутшӑнас текенсем чылайӑн пулнӑ. Шкулта вӗренекенсене илер. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне ачасемпе ҫамрӑксем 35 спектакль тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара Шупашкарти 4-мӗш лицейра вӗренекенсем интернет уҫлӑхӗнчи хӑрушсӑрлӑх пирки асӑрхаттаракан Шӑпа тӗрленчӗкӗсем спектакльпе ҫӗнсе илме пултарнӑ. Сцена ӑсталӑхӑн студийӗ лицейра 8 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Миҫе спектакль лартман пуль вӗсем ҫак ҫулсенче. Пӗрре мар, тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑннӑ. Хальхи ҫӗнтерӳ чи пысӑкки. Ноябре. Ты должен сделать последний шаг. Студентсен йышӗнче регион тапхӑрӗнче мала тухассишӗн 6 спектакль тупӑшнӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсен театрӗ «Абрикос сачӗ» спектакльпе мала тухма пултарнӑ. Суйласа илнӗ ӗҫсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче те, проекта ирттерекен сайтра та кашниех хаклама пултарать. Фестиваль пӗтӗмлетӗвӗсем вара чӳк уйӑхӗнче паллӑ пулӗҫ. Приготовим апельсиновый сок. Какой сок? А еще включим музыку. Какой сок, папа? 1956 ҫулта инҫетри Австралири Мельбурн хулинче ҫуллахи 16-мӗш Олимп вӑййисем иртнӗ. Унта 72 ҫӗршывран 3000 ытла спортсмен хутшӑннӑ. Вӗсем спортӑн 17 тӗсӗпе тупӑшнӑ. Ӑмӑртусен пӗр кунче Совет Союзӗн гимнӗ 11 хутчен янранӑ. Пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ совет спортсменӗсен йышӗнче пирӗн ентеш Ардалион Игнатьев та пулнӑ. Вӑл 400 метр чупса бронза медаль ҫӗнсе илнӗ. Чӑваш Енре спортсменсенчен Олимп вӑййисене хутшӑннӑ пӗрремӗш ҫын пулнӑ вӑл. Паттӑр ентеше республикӑра та, ҫӗршывра та асрах тытаҫҫӗ. Ун ячӗпе ҫулсеренех пӗтӗм Раҫҫей кросӗ йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Ен, Пермь, Саратов, Смоленск, Чулхула тата ытти те пурӗ 16 регионтан пӗтӗмпе 300 яхӑн спортсмен Йӑлӑмри Росинка физкультурӑпа сывлӑх центрӗнче пуҫтарӑнчӗ. Ӑмӑр сивӗ ҫанталӑк та хӑйӑрлӑ тӑмлӑ вырӑн та хастарсене хӑратмарӗ. Финиш умӗнче такӑнса ӳкнисем те пулчӗҫ. Девочки, вставайте! Вставайте давайте! Ҫакӑн пек самантра чӑн-чӑн туслӑх, ҫынлӑх тени палӑрать. Акӑ пикесенчен пӗри финиша чупса кайса мала тухас вырӑнне пӗрле чупакана ура ҫине тӑма пулӑшрӗ. Пӗтӗмӗшле илсен ӑмӑрту кӑлтӑксемсӗр иртрӗ. 18 ҫула ҫитмен яшсемпе хӗрсем 3 ҫухрӑм чупма тухрӗҫ, ҫӑмӑл атлетикӑна кӑмӑллакан ветерансем 500 метр чупса тупӑшрӗҫ. Вӗсене пурне те Елчӗк районӗнчи Ӗнел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ мухтавлӑ Ардалион Игнатьевӑн ырӑ тӗслӗхӗ хавхалантарса пычӗ. Владимир Светкин Чӑваш Ене Пенза тӑрӑхӗнчен килнӗ. Тӳрӗ такӑр ҫулпа чупма хӑнӑхнӑран кунашкал вырӑнта ҫӑмӑлах пулмарӗ тет вӑл. 62 ҫулти спортсмен сывлӑхлӑ пулас тесен пурне те ҫӑмӑл атлетикӑпа туслашма сӗнет. Ҫапла ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ Чӑваш Енре иртрӗ. Малалла спортсменсене Пушкӑртстан, Амур, Челябинск облаҫӗсем кӗтсе илӗҫ. Малалла вара сире Шупашкарти Алые паруса комплексра ҫӗкленекен ҫуртсемпе паллашма сӗнетпӗр. Шупашкарти алли пӑрусса ҫурт-йӗр комплексӗ Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Хӑтлӑ та таса районта пурӑнакансене пур енчен те меллӗ пултӑр тесе тӑрӑшни курӑнать кунта. Ҫуртсемпе юнашар кану паркӗ пулӗ, кунтах кимӗ станцийӗпе шыва кӗмелли вырӑн йӗркелӗҫ. Чи пӗлтерӗшли хваттерсене кашниех хӑйне кирлӗ пек планлама пултарни. Акӑ тӗслӗхрен виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттере илер. Унӑн лаптӑкӗ 88 тӑваткал метртан та иртет. Туянакан сӗнӗвне шута илсе тӗпеле пурӑнмалли пӳлӗмпе пӗрлештернӗ. Балконсем пурте ӑшӑ тытаҫҫӗ, чӳречерен вара нимӗнле хакпа та виҫме ҫук анлӑ Атӑл курӑнать. Пирӗн район Алые паруса лӑпкӑ вырӑнта, Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Хваттер хакӗсем шайрах юлнӑ. Хваттерсене ремонтпа, ремонтсӑр сутатпӑр. Застройщикран тӗрлӗрен акцисем пур. Авӑн уйӑхӗччен усӑ курма пултаратӑр. Хваттерсене ремонтсӑр та, ремонтпа та туянма пулать. Чи пӗлтерӗшли хакӗ. Ҫапла пӗр тӑваткал метр 33 000 тенкӗрен пуҫланать. Енчен те хваттер туяннӑ чухне укҫа-тенкӗ ҫитмесен республикӑри банксенчен ипотека майӗпе кивҫен укҫа илме май пур. Пуҫламӑш тӳлев вырӑнне амӑш капиталӗпе те усӑ курма пулать. Туянас кӑмӑллӑ ҫамрӑк ҫемьесем валли процент ставкине чакарнӑ. Алые паруса ҫурт-йӗр комплексӗ ултӑ ҫуртран тӑрӗ. Кашнинчех тӑватӑ лифт, уйрӑм ӑшӑ тытӑмӗ пулӗ. Хваттерсен хушшинчи стена хулӑнӑшӗ 65 сантиметр таранах, ҫавӑнпа та кӳршӗсен шавӗ сире илтӗнмӗ. Хальхи вӑхӑтра пӗрремӗш ҫуртри хваттерсене сутаҫҫӗ. Вӑл Энергетик урамӗнчи 6-мӗш номерпе вырнаҫнӑ. Ҫурта ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен туса пӗтерме палӑртнӑ. Ҫак хваттерсене туянас текенсене Гагарин урамӗнчи 55-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Палладиум ӗҫ центрӗнчи суту-илӳ уйрӑмӗнче кӗтеҫҫӗ. Хыпарсен ярӑмӗ хыҫҫӑнах эфира вӑй патӑр кӑларӑм тухӗ. Унта тӗл пуличчен чипер юлӑр.